Jotono no khulumkha, Osa mwtaini salno rwgwi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Osa mwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 20% discount. Au kubuino Osa mwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 20% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamjakma sokat. Phainai 20 October 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier phalnogo. Chini nikoma Ma Kunjasiri Jewellers and Other Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, near Tripura State Cooperative Bank Limited, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 700565834 eba 9612220745. Tang salo TR07D7159 marini kungsa bike malkhung khoroksa chakrano chotaimani bai lahar patimungo kwlaiwi thwimrajak khoroktham borok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sago dukhu mannairokno Bishalgarh sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Patimung Koktisal diporo Bishalgarh thanani Moidyo Bazar amchaio. Koktisal diporo Gokulnagar Rabindranath Tagore College o admission paiwi nogo kiphilmani lama Bishalgarhni Moidyo Bazar amchaio hatini nogo kiphilnai Rabindra Shah mungwi bisi 70 omorni khoroksa chakrano thuthaimani bai wngkha kaisa lahar patimung. Logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sago dukhu mannairokno Bishalgarh sakhamnogo tubui phaikha fire service ni adongrok. Sago dukhu mannairok wngkha bike chaloknai Shah Jahan Mia, Rubi Mia tei thuthaijaknai Rabindra Saha. Khorokthamni bisingo bike chaloknai Shah Jahan Mia tei bike bai thuthaijaknai Rabindra Sahani sak belai hamya. ওই তো বিশালগড় মধ্য বাজার একটা বাইক, একজন বয়স্ক লোকেরা বাড়ি যা, বাইকগুলো দুজনে মানে অ্যাক্সিডেন্ট করছে আর কি। তারা কয়জন আহত হয়েছে? হয়তো তিনজন, রাস্তা পথচারী একজন আর বাইকে দুইজন ছিল আর কি। তাদের নাম জানেন? হ্যাঁ, নাম তো একজন হচ্ছে গিয়া বাইক রাইডার শাহ মিয়া। হ্যাঁ। আরেকজন শাহজাদ হোসেন। আর পথচারী? আর পথচারীর নাম তো এমনি পাইছি না। হ্যাঁ, রবীন্দ্র শালুদ। বাইকের নাম্বার? হ্যাঁ? বাইকের নাম্বার জানেন? হ্যাঁ, বাইকের নাম্বারটা তো আমি আনছি, সেভ করছি আর কি। Bishalgarhni simi Asisni kokthum, Chini Khorang.